Sam number 23 ka rak sim ding ih, Baibal Ca Thianghlim kan siar ding ih, app sung ih ta hi ka siar ṭheu men ih, Pathian Thu Thianghlim kan siar dingmi cu, Sam 23, number 23, Pathian Thu Thianghlim kan siar tlang kei uh. Bawipa cu ka tuukhaltu a si ih ka tlasam lo ding. Anih cun hlimno lakah i boktir tidai damdiaidi kiangah i hruai ih anih cun ka nunnak tha a tlungter sal. Hmin ruangah dingfelnak zin pawl ah cun i hruai ih. A si, thihnak thlahlim phaikuang zawh hman ningla thil ṭha lo ka ṭih lo ding. Ziangahtile ka hnenah cun nang na um ih na fungfek le na kianghrol in ka hna i ngamter. Ka ral pawl hmaiah cun ka hrangah cun cabuai na timlam ih ka lu sahriak na thih. Ka hai ah a liam, ka no ah a liam. Thungai in ṭhatnak le lainat duhdawtnak in ka dam sung ni hmuahhmuah i thlun ding, Bawipa inn ah kumkhua in ka ceng ding a si. Thu Thianghlim thluasuah petu Pathian hmin thangṭhat um ko seh. Kan thupi ahcun Bawipa ih in umpi ta cun ziangkim a felfai. A linglet zawng kan sim len Bawipa ih in umpi lo ahcun zianghman a ram hrangah hin a felfai thei lo. Sam timi hi Greek ṭong ih ra a si, cucu hla tinak a si. A hrampi cu Greek ṭong in Baibal thukham hlun an rak ngan lo ih Hebrew ṭong ih ngan a si ruangah Hebrew ṭong ih ta kha Mirang in an leh ahcun praise tiin an let ih, culo kannih cun thangṭhat ti si. Pathian thangṭhatnak a si a huap maw ti ahcun huap thluh ih, ziang ruangah ti len Pathian hmai ih lungawi lonak simnak le phunzainak, Mirang ṭong ih complain, anmah Sam ih a nganmi dan a si len, lament Sam pawl kha thangṭhatnak ah a tel sawm an ti. Sinain cumi kha minung in Pathian kan hun naih dan thu in harnak kan ton tikah Pathian hmaiah kan phunzai, kan harnak parah kan phunzai nain a netabik ahcun Pathian thangṭhatnak ah a phiasuak ruangah Sam hi, Sam ti ih in influence ruangah Sam kan ti cu, cu hla tinak a si. A ngaingai ahcun hla par, hla tlun ih um Pathian thangṭhatnak a si. Ih hihi nasa takin, AD 400 hlan hrawng tiang hi a himi rori hi an rak sak ih, ziangvek music an tum, ziangvek thluh an rak hmang ti cu theihban a si lo. Theihban cin kha cu anmah ih Jews pawl ih an music, a khuahlan music hi classical vekin an rak tum ding ih, hri tampi ti vek, culo len khi dar sumsel ti vek a phunphun khal hi hla an sak ah an rak tum ih, hiti daite menmen, kut bom ih hiti nau awi phah vek hman tluk lo ih hlasak kha a si lo ih, nasa takin, phur zet le hlawptlo zetin an rak sakmi a si. Sinain AD 350 hnu hrawng hin nasa tuk ih Greek pawl kha Khristian ah an luh tikah cumi ahcun hla hi Sam hi an sak nawn lo ih a lenglam in an rak luhpi. Culen an phuahmi tui hymn kan ti vek phun an phuahmi kha an rak luhpi. Cumi ah nasa tak kohhran ah, thu el awknak khal a rak um ih, ka ruah ṭheumi cu tuah hin Kawlram khi ṭhangphawknak thleng in Kawl pawl khi Khristian ah lut thluh hai sehla, piangthar lo khal ziangha kan sak kio ka ti ka ruahmi cu, duh ka rawh, duh ka rawh ti tla khi kan hlapi a si ka zum ih, ziangah ti hnen, A khawngsawngtu ding kha cu kanmah kha kan va si ding si khaw, Laimi deuh khan si ding ih Karen pawl thawn nen kan lung a rual tuk hnai lo ding theology ah. Cutikah Kawl pawl a tam sawn khan hla vek khal kan zirh ṭha thei lo ding ih nan hla hi a mak lo tuk in ti ding ih Duka rawh ti vek khi cu kan hlapi a si ka zum. Cutikah cun tui kan hlasakmi hnakin tam tukin a vung niam ding ih cumi ahcun tui kan hlasakmi tahṭhimnak ah Hosanna, Hallelujah ti vek tla hi kum thum lai ICFA khawmpi ah kan sak ih malte tuizan cu ka sia si deuh ding ih Midland kan khawmpi ṭum ah khan 18 si. Dallas in ka vung ih ka tlai zet ih rawl khal ka ei lo in khawm an rak thawk zo ih Kawlram ih kan kawhmi saya pakhat le singka kha kan singka pa in Hosanna Hallelujah hla sak kha cun hla sak laifang ah ka vung lut ih ka to lo ka ding. Ih ka thinlung sung ih ka timi cu, aw, himi hla sak ṭheh in tlung sal ning na khawmpi ka zawh man a um zo. Mirang dan takah that's it ka ti. A kim zo ka ti. Khavek pawl hla kan sak ih Pathian pawlnak nasa tak tuikum khawmpi khalah kan neihmi kha duka rawh, duka rawh ti vek kha biakinn ih kan sak rengreng ahcun a niam nasa, Pathian pawlnak hi cu a um lo ding. Kawl pawl khan lam ciamco ding, an zan beng ding, an torpakak ciamco ding nain kha thlarau pawlnak a si lo ding ih Sam hla a rung piat tikah hin hymn an run sak ih tuihsun ih kan hlasakmi pawl hi kan own theology, kan own idea in ṭhimnak ah mi aa le mi mumal lo a hril ih mifim le cathiam le milian pawl a hnong ti vek tla khi a si lo zawng in, cutikah cun Thuthang ṭha simtu hi kan aa bik maw si ding aw ka ti. Kan hla pawl hi a Pathian thu a kheng lo tlunah Sam thawn, Sam hi hiti mai in an rak sakmi kan zoh a si len, ziangti hmanin a hmi in a hmi lomi a si ih, cutikah malten ruat awla hla ṭha taktak Pathian in pekmi a um ko tu. Hosanna, Hallelujah ti vek maw? Pathian fa Jesuh Khrih ka pom ka zum hnu cun ti vek pawl maw khi? Hla maktara Pathian in pekmi a si ko. Mizo ihsi kan lehmi an dang cuang lo e, citin ṭongtin hi aw khawngaihtu Pathian in ti vek pawl khi kan ram ṭhangphawknak ih kei kha cu rak hmu ban ka si ruangah, 85 sin ka rak hmuh ban ruangah, cumi cu hla mak taktak kan ngah, kan neihmi a si. Sinain tuihsun ni kanmah ih kan phuahmi pawl hi music a ṭha, culen um ti khi a ziangti vek khin si maw, saṭal kan ṭhukmi pawl khi khit an hmi zet a si nain mi nunnak taktak a tham lomi hla kan sak tikah cun Pathian thangṭhat timi quality kha a thleng thluh lo men ding. Cutikah cun tuiṭum ah hin Sam thu ngelcel kan vun sim tikah cun Sam ah hin a theology khal Jesuh Khrih a hmuhsakmi a si, asinain a sak khal hi kan sak ding an ti ruangah Reformation san ah khan hla an rak sak nasa ih, cutikah Reformation hlan ah cun ka lo ti vekin AD 350, 400 ihsi in 1500 lak kha cu ziang hla an sak timi kha cu kan thei tuk lo. Khi an phuahmi phunphun kha an sak a si ko ding. Cutikah Reformation san ah khan Luther in Sam kan sak ke zi, hymn khal kan sak ding a ti. Cumi cu kan thlen dan cia a si ih, sihmanhsehla John Calvin cun a duh lo, hymn timi cu minung ih phuahmi a si. Pathian in in pekmi rori amah thangṭhatnak dingah hi Sam hi kan sak ding a rak ti. Cumi dinhmun ah cun ding thei sehla cu ka duh bik. Cumi kawhhran um sehla cu ka lut rori ding. Ti hi naha a thurel vek khin zawngte saduhthah an ti vek khin duhthu ka sam ṭheu ih a har zet ding cumi dinhmun cu. Cutikah khami laifang ah khan 1517 kha Reformation Day cu a si ih tuihsun ni October ni 31 ah Martin Luther kha biakinn par ih, biakinn hmai sangka ih a benmi cu hi zirhnak, paphal zirhnak hi a hmaan lo tiah 91 thesis a ngan ih cumi in a rak tar ih tuihsun hi Reformation Day, October ni 31, 1517 ka suah ni a si. Leilung tlun ih ka nu in i hrin ni kha tuihsun hi si. Asia ahcun ka suak zo deldel ding nain America vek sehla cu zan a si ruang tuizan hrawng hi ka suah ding caan si. Ziah Reformation hi ka rak suah ka ti hi i ruatter ṭheu. Tongpasuak ih suak cu ka si lo ding. San a neihnak hi a um ding ti hi ka ti ṭheu, asinain a phi cu ka pe thei lo. Cumi kha Reformation ihsi kha cun Luther cun Sam kan sak ke a ti. Luther kha cu German kha va si mai maw, Martin Luther cu. John Calvin kha cu French a si. Anih kha cun Sam rori kan sak ding a ti tikah a thluntu pawl hi an phuai ah khan Huguenot an ti. Huguenot tuah hin Google ah khin zoh la mawi tawk zet nan hmu thei ding. Huguenot nan ti si le New York kiangah khin a bur tein an um ih cuih pawl kha conservative Sam lawng a sak dingmi a si. Asinain cumi Huguenot lakih Huguenot influence ih ummi kha Catholic ah a va khawm aw ih Sam a va sak ruangah Bishop in a lei tan uh a ti, a lei an tansak. Himi ka study pek ah hin hla hi kum khat ka sak lo ih, Indianapolis ih kan khawmpi ṭum kha hla ka sak lo ih, ka sak thei riai lo, kan hla pawl hi quality a niam tuk in ka thei si. Cucu in zum aw ka lo tinak si loin keimah ih hrang ih keimah ih ka tonmi. Sinain ka run sak leh sal, Luther hrawng ka thleng, Calvin ngaingai cu ka thleng thei lo ih, him khal hi Pathian ih in pekmi a um ko, tulai dinhmun vekin ti khan ka ruat ih cutin. Zoh awla, 1556 kum ah khan Jean Rebek timi kha Sam a sak tikah key off an ti, key off, off key, key off si loin off key an ti. Curuangah Bishop khan a lei tan a ti, a lei kha a cerh thei nawn lo. Asinain a lei cerh lo cun a sak thotho ruangah meisa ih urkang dingah an ret ih an urkang. An urkang zawngah khan hla ka sak ta ding a ti si hmang an ti. A dang sungin hla a sak ih a va zoh pawl khan an ngai tikah cun Sam 79 cang 1-nak le cang 9-nak kha a vun sak ih French in, cucun an urkang ih thi. Tuizan ah Sam hi Pathian in amah thangṭhatnak dingah Messiah a ra lai dingmi le Messiah a ratnak kan, a ra lai dingmi rundamnak kan co hnuah amah rori Pathian hi kumkhua ih kan lal si dingah, kan siangpahrang si dingah, kan thangṭhat ringring dingah in pekmi a si. Cucu tuiṭum khalah hin thupi zetin keimah ih subject ahcun Sazul in rawngbawltu ih cahnak thuthup zinglam ah a simi, kei kha zanlam ah himi kan simi, himi kan rel ih Pathian pawlnak hi nasa takin kan dong ih cucu cipciar tampi cun ka sim duh lo ding ih Pathian in in hruaikai zetin ka thei. Sarun ih ṭongmi a hmaan maw ka thei lo ih anih cu pastor a si pah maw, min vun rel sehla. Tuizan zanlam cun na hmai a eng pumpi i ti. Cuvek thil te um thei ke maw ka ti. Ih nizan sun khal kan nuam, tuisun khal kan nuam cuang ih thinlung sungah mitthli, lungawi tuknak mitthli tla dingmi kha ka taksa ih sup rero ṭul ding khop vek dinhmun in a um. Tuizan ah cumi Sam sungah hin, Sam hi anih himi cu ṭahnak hla deuh a si, hi cu siangpahrang thangṭhatnak hla deuh a si. Himi hi cu Pathian hnen lungawi thusimnak a si ti khin, a hla um, a hla phun kan timi Kawl cun a miusa an ti men ih tui leilung tlunah hin pop ti vek, country ti vek, hymn ti vek, Mirang pawl khin a miusa phunphun an nei, an ṭhen vek khan. Cumi a miusa hi tampi um ih a tlangpi thu ah panga maw, si lo len pasarih maw? Minung tam sawn cun a panga hi a fel bik, pasarih hi cu malte a fate deuh pahnih a tel an ti. A vi ziang a va si khal em. Cumi sung khalah khan a ṭhen tete um nain Saam hi panga maw, pasarih hrawng maw a phun um sehla, Saam 23 hi ziang saam a si ti len, confidence, Pathian ih in umpi a si len, ziang vek harnak kan tuar khal len kan pah tlang ding, kan hna ngam ding, culen khetin kan ziamral lo ding, Bawipa inn ah kumkhua tiangin kan um ding a si. Ṭhatnak le ngilneinak cun ka dam sung hmuahhmuah i thlun ding ti vek pawl kha sumpai kan tlasam lo ding, rawngbawlnak ah kan farah lo ding tinak lam si lo kha vek pawl kha, Psalm of Confidence a si lo len Trust Psalm an ti. Ziang ruangah ti len, 22nak ah khan, "Ka Pathian, ka Pathian, ziang ruangah so i fehsan?" timi kan hmuhmi kha a hmuhsak bikmi, David in a tonmi a va si khal len a hmuhsakmi cu Messiah, Bawipa Jesuh Khrih thinglamtah cross par ih a au ruangah khami kha, khai Jesuh Khrih ih aunak kha hinah Saam 23 sungah cun amah in i fehpi a si len zianghman a poi lo, piahtana a um lo ding. Piahtana a thuk bik khal a si len a um lo ding. Thihnak hlimkol ruam zawh hman sehla thil ṭha lo hrimhrim ka ṭih lo ding. Minung tampi cun thihnak kol ruam kan zawh cun thil ṭha lo kan ṭih. Ziangahtile amah ih umpinak kan co lo ruangah ka taksa damlonak a um nuam lo zetin kum khat zikzik ka tuar ih ka it lo caan khal a um. Cumi ahcun ka thinlung ih a ra langmi pakhat cu, ziangah so ka kiangah faith healer a um si khaw, ka feh mai lo ka ti Dallas ah khin. Hmin rel ka duh lo, Mirang ram kan um ruangah faith healer a um, thlacam sak sehla ka dam lo ding maw ti tiang temptation kha a ra lut. Sinain faith healer ti vek kha ka zum lo tikah, an dinpimi, an fehpimi ka zum lo tikah, cumi ka fehmi cu kutṭial zoh thiam hnen ih feh thawn, dawi thiam hnen ih feh thawn a bang rep ti kha ka hmuh lehsal tikah, a niam bikmi, a thim bikmi khur sung kan zawh khalah hin thil ṭha lo ka ṭih lo ding, zianghman a poi lo, a sinpi ko ti thei dingah cun amah ih in umpi ringring, in pawlkomnak a ṭul. Amah lawngte amah in pawlkom lo ahcun Pathian hna kan ṭuan dingmi khal khi ṭihnungza hlir a si. Kan fale hi ziangtin han ṭhangso ding timi ah kan fale ruatin lamzin pial a ol tuk zo. Kan fale hi ziangtin ha mi pawl loin an um ding, anmah tein um ringring len ti vekin maw, khi kan fale nomnak dingah ti vekin kan ruah a si len Pathian thu ih kan feh niakno lai kha Pathian thu ih feh niakno nawn loin lamzin dangpi ah kan feh ding ih, cumi kha si thil a thim bikmi khur sungah feh hman sehla, kan hrangah nasa tuk ṭihnungmi a thlen tikah amah ih umpi ahcun, "It's okay, a poi lo, a sinpi ko," ti khan kan ti thei ding. Cucu Pathian ih pawlkomnak a si. Kan lut vukvi ding ih, himi hi a hrimhrim ah Pathian in Bawipa cu tuu i khaltu a si ih ka tlasam lo ding. Bawipa cu tuu i khaltu a si, ka tlasam lo ding a ti tikah himi ngantu hi David a si. Cun ah Hebrew text vek tla cun Mizmor LeDavid ti khin a ngan ih, Mizmor LeDavid ti cu David ih thangṭhatnak hla tin ka letsak ding ih, Mizmor kha cu hla a si lo le Salm ti an run lehmi kha si. Greek ṭong cun cumi kha David ih ta a si ti khan superscription kha an tuah ih David ih hla phuahmi a si. Cutikah cun himi David in hla a phuah tikah hin ziang ha amah ih tonmi le Pathian ih umpinak pawl maw a rel a si lo len Israel pawl thuanthu ha rel timi kha. Cun ah cang 1 ihsin cang 4nak hi cu, "The Lord is my provider," tiin khawngsin ah ka ṭat, khawngsin fate ah maw, Bawipa ih in umpi a si len ziangkim a sinpi timi hnuai ah Bawipa cu i cawmtu a si, a si lo len Bawipa cu ziangkim i petu a si. Pathian min thangṭhat ko seh. Nan lungkim maw? Pathian hnaṭuantu pawl, Bawipa in in pekmi lawng i sehla, in pek lomi i lo sehla, nan ti maw? Tuihsun ah teh, Thuthang ṭha kan simnak ah kan thu an ngai duh lo, in el, in dodal, a phunphun an um si len, an pekmi kha la lo mai sehla, Cucu Jesuh Khrih a timi kha a cungvuan lai ko lo maw? A relevant lai ko lo maw? Kan ngam kem. Pathian thusim in sawm, in sawm ih an ngai duh lo. Laipuai an feh thluh tiah tla ka tong. A ṭulmi si lo, ziahsaw in sawm cucu ka la lo. Tangka in pe ka la lo ding ka ti. Cucu mizan ti ni thu ho ka lo sim. Cucu a cungvuan lai in kei cu ka zum. I pekmi lawng ka ei ding. I pek lo cin ka ei lo len ka rilrawn kha aman i tuarpi ding ih, cuticun ka thi khal a si len Kilmore, Mongolia ih missionary vekin ka thi khal a si len lungawi takin ka thi ding. Martar hmuahhmuah lak ih thih har bikmi hi rawl lo ih thi hi zoh an har bik ko ding, a ti. Oswald J. Smith ih nganmi ah Kilmore kha rawl loin a thi ih, rawl loin an hrem ih, Mongolia ih British missionary pa kha rawl loin a thi hi cu a hmutu pawl in zoh a har tuk an ti, a ti. Kan Bawipa na provide lo, a ṭul a sunlawinak hrangah a ti ruangah a si ding. Unau le tuizan caan ah hin Bawipa cu ziangkim in petu a si len, hi Bawipa cu tuu i khaltu a si tiah ṭongfang a hmanmi Pathian cun tuu a khal lo nain kan hmuh theimi cu tuu khaltu pawl in tuu an khalh tikah cun anmah an um si len a sinpi. Tuu khaltu a um lo cun a sinpi lo. Khaltu na nei maw? Lo sut ding. Kei hi ka sup awk thei ṭheu lomi cu a netabik ih sim ding khi ka vun sim lawk ṭheu ih, himi hi tuukhaltu hi Bawipa a si, Pathian a si, a ti nain Jesuh Khrih kha tuukhaltu ṭha bik ka si, a ti. Peter in pastor pawl kha tuukhaltu an si, tuukhaltu, tuukhal bawi bik an ton tikah nunnak, ziangti sunlawinak lallukhum a pe ding. Ṭhat thum in um Pathian tuu in khaltu a si, Jesuh tuu in khaltu a si, Pathian a Thlarau in pastor pawl in in khal si khawh. Unau le nu, pastor pawl in Pathian thu in khal. Ka hngilh thei lomi cu Grand Rapids ah khan tinran kan nei zik ih keimah te thlen khan ka va thleng. Keimah te thlen ti cu a si a ṭal cun keimah lawng ka si, Sazul le a dam lo. Ka khua a sik ringring ih a ṭha thei lo ve a ti. No sungah cun keimah lawng ding kha ka si. Zan thusim khal, sun khal, cucu tin kan ti mai ding, zinglam kan zir ke, zanlam kha cu kan cawl ding ka ti mai ding ti khan ka thok. Pulpit ih ka vung ding cu saya pawl kha ka hmaiah saya pasarih an ra in to kha ka mitthli tla. Minung ṭong cun kan va farah ve, kan va mal ve ti khin ka vun ruat zek nain hi pawl hi an tuu cawmtu an si, an tuu cawm dingin ṭhahnem um ding ti beisei ra si khawh an si ti khan lungawi zet khan ka mitthli a tla. Tuizan ah hi Bawipa cu tuu i khaltu a si a ti tikah malten thuanthu kan vun zoh ta kei uh. Thuanthu ka ti tikah anmai dinhmun ah hi David in amai thu a relmi a si lo. Zoh ta uh. Sam 80 cang 2nak ah khin, Listen, Shepherd of Israel, who leads Joseph like a flock, you who sit enthroned the cherubim, rise up. Sam number 80 cang 2nak ah khan, Israel tuukhaltu ngai hnik uh. Anih cun Joseph kha tuurun vekin a hruai zi. Amah cu cherubim, sersiammi vancungmi kan ti mai ding ih cumi pawl kap ih siangpahrang tokham ih to a si. Tuukhaltu, Sam 23 hi Israel pawl thuanthu si ti kha hi Sam 80 cang 2 ah, Sam 77, 21 ah cun, "You lead your people like a flock by the hand of Moses and Aaron," a vun ti tikah cun, wilderness hmuahhmuah ih Moses le Aaron ih an hruai hniamhno mi kha Pathian ih hruaimi a si. Curuangah hihi David in amai tonmi, Sasui Baibal lehmi ahcun tonteh a ti. Amai tontehmi a nganmi a si lo. Israel pawl tuukhaltu a sinak a si. Curuangah tuizan ah nan mitthlam in vun cuai thlai lo liau la, Israel pawl in a thim bik horkuam an zawh tikah, Bawipa ih umpi tikah khan an ṭih lopi, a sinpi tuk. Sinain Bawipa ih vun umpi lo kha cun pakhat hman a sinpimi um lo. Zarh hmasa ih ka simmi kan kohhran khal in an rak ngai ding ih ka simmi cu, kan biakinn te kha saya pawl nan hmu thluh ih kha kha lamzin pick up a si. Cozah in kan lo laksak dingin nan ṭhawn ṭul in ti, tangka in pekmi kha a mal tuk, ṭhen li ṭhen in ṭhen khat hman in pe lo tikah, biakinn kan lei thei lo ding ka ti, kan rak khawm awknak bang Jude worship place an ti cu, cu thilri hi khat thluh a laifang te kan khawm aw. Cumi kir ding kha kan si. Cumi kir ding hmanah cun a har zet cu maw biakinn. Asinain Pathian in hna ṭuan ih biakinn kan lei, phak in khal ummi innpi run thang, cucu porok si lo maw, innpi run thang khal sak theihmi biakinn Pathian in pek tikah tuikum December thla a zaten kan pay off thluh ding. Ka thlacammi cu Bawipa, biakinn kan ṭheh, kan sinpi lo ve, kan kohhran hi thlarau lamah kan sinpi lo ve ka ti. Cucu an hnen khalah ka simmi cu, ka timi cu biakinn inn hman in saksak ih, ngai to, Pathian kutcak a lang dan cu, kanni in dawi lai ah cozah in nan suak ding in ti lai ah 50,000 lawng an pe. Relocation fee kha 50,000 lawng si. Tuikum July thla in relocation fee kha ting 2 an pe. Cumi cu kannih kan ngah lo deuh. Sinain in pe ve uh ka ti, aw an ti. Kei in pe ve uh ka timi, aw an timi cu khilam in thu a pek lo sa an ti lamlam lo ding. A keimah lawng ka au ka kio ngal timi ka si ka ti, ka au ka kio na anni Mirang pawl in theihmi ka si lo. Pathian a si ka cu hi tiang tiang in sak, in khal in tuah sak ahcun ziangah the body of Christ, Jesuh Khrih taksa in a tuah lo ding ti kha ka dilmi si. Cutikah cun biakinn kan nei nain kanmah Pathian thu ih kan um lo cu a sinpi lo ti hi ka hmu tuk lawlaw. Biakinn, innpi run thang neimi tor an um laimi pawl. Unau le nu, kan Falam khal a neimi pahnih khat an um ding. Kan unau Halkha pawl cu an biakinn khi ṭihnungza a si. A ṭhat dan cu Jerusalem thar vek si. Ka hmu hrih lo nain. An biakinn ah Dallas tla kha thu ka simmi. A mei kha phunphun in thlengsak. Hiti vek lam ka feh len mei khan i thlun vivo, hi lam ka rat len mei in i thlun vivo, a kaih zet cu. Tulai santhar duh dan si. Asinain Pathian in a, Bawipa tuukhaltu in a umpi lo ahcun a sinpi lo. Kan fale khal an lungawinak ding kan tuahsak ding, ṭong kan lehsak a hmaan, an ṭong in thu, an theih tein thu kan sim a hmaan, kan lampi sukso ding tin. Sinain an sung taktak ah Jesuh Khrih nunnak a um lo ahcun kum 18 cun an hlo ko ding. An um a si ahcun an hloh khal a si len an ra kir leh ding. An va hloh tata duh len Pathian an nunnak parah thu a nei mai ding. Thupi bik cu rundamnak kan sim a ṭul si. Rundamnak sim ti khal a sim thei thei si lo, Pathian ih hmanmi rori in rundamnak a sim lawngah mi an piangthar thei cu. Feng men khal a si lo. Curuangah tuizan ah hin Bawipa cu tuu ih khaltu a si ti khan amah ih ziangkim a peksakmi pawl kha ka vun siar sal ding aw, 78:52 hi te. Sam 78:52 ah khan, "He led his people out like sheep and guided them like a flock in the wilderness." Kha David in Bawipa cu tuu ih khaltu tiah singular zawng in a sim nain Israel pawl an si ual. Sam 78:5-2 ti. Netabik ah Sam 95:7 ahcun, "For he is our God, and we are the people of his pastures," kha. Cang hnihnak a sim rorimi, anih cu kan Pathian a si, kannih cu Ziang a ti, pastures the sheep under his care. Amah i khalhmi, amah i khalhnak hnuai tuurun rual hrampi par i a bokmi tuurun rual kan si. Today, if you hear his voice, do not harden your hearts as a Meribah, as on that day at Massah in the wilderness kha. Curuangah hitawk i Bawipa cu tuu i khaltu a si timi a simmi David in Israel pawl a khalhnak hmuahhmuah, ramcar lak i a khalhnak kha a simmi a si. Cun ahcun kan zoh vivo a si len tuizan ah kan hmuhmi cu zianghman ka ṭih lo ding, I shall lack. I shall not lack. Asilole, the Lord is my shepherd, there is nothing I lack. Curuangah Khristian, yes, Holman Christian Bible, Christian Standard Bible ti a hmin an run thlengmi kha hin ka zoh tikah khin a word ka theih bancin a word ah ka zoh ahcun, oh, Hebrew ṭong virik rori in a let tin ka ruat i, Bawipa cu tuu i khaltu si, there is nothing I lack. Zianghman tlaksammi ka nei lo. Pathian hmin thangṭhat ko seh. Ka Khristian hnaṭuannak ah tlaksammi ka nei lo, ka hngelhnget. Rawngbawl a nomnak cu inn lam mi ṭulmi tete kan phurrit, kawhhran i phurrit tete pawl kha a hlo thluh. Tu hi khuiah a si maw ka um? Khi lak i ummi vek khin ka um. Ka rawng ka bawl dan hin kei hi pakhat lawng focus hmang ka si. Ziang hmuahhmuah ka tiah thil pakhat lawng ka focus. Cun ahcun a hitawk a sinpi ding rori kha si. Cun ah ka ti duhmi cu Pathian hna ka ṭuannak ah hin sammi ka nei lo. Unau le nu, paritat ka sam lo. Pathian i pekpek kha paritat an si mai. Mipi support tu ding ka sam lo. Laimi in support ding kha sammi ka nei lo. Zianghman ka sam lo. Amah thawi ka um in ka theih ruangah, ka um ruangah tlaksammi ka nei lo. Ka farah lo lawlaw in ka thei. Ka ti ṭheumi cu ICF saya pawl tla hi dam lo deuh nawn um zik vek, a kan lo zom nawn lo ding ti vek um len ka sunglam cu tha tho zet cu. Ka ruat ṭheumi cu keimah lawngte tang ngualh ni sehla ka min a va sia ding ve u ti tla ka ruat ṭheu. Sinain Pathian thutak ṭan ah hin mi hmuahhmuah in kan ṭanmi in phatsan pang hman hai sehla, I shall lack nothing ka ti ding. Tlaksammi zianghman ka nei lo. Ziangahtile amah i i umpi ruangah. Hallelujah. Kei nan amen cu tlang hnaṭuan vek si. Sam 73:23, 25 khin, "Zoh a van a um, ka duhmi cu leitlun khalah an um lo, nangmah lawng na si," a ti tikah, ka rel zomi kha ka vun rel sal ding in ngaidam uh. Michel Dahut ngelcel khan himi hi here on earth and next a ti. Van ah khalah hin amah lo zohman kan hmu lo ding, tlaksammi kan nei lo. Leitlun khalah amah in umpi len kan tlasam lo a ti. Curuangah mi piangthar kan sinah amah in umpi lo le si kan tlaksam. Kan ning a ṭih ciamco. Mi ramah cu ti maimai in um thei lo. Kan thi le kan hloh khalah tuam lawm awk a ṭul. Kan phum a thei ding maw tiin kan si zong a ciamco. Kan ṭong a hlo ding an ti. Kan ṭong a hlo ding ti phang maw maw khi an fate an ṭong a hlo thluh. Zohsun an fate ṭong hlo lo um. A nene mi a hlo thluh si mai. Kan ṭong le kan ca lai hrang a ti lo bik hi kan ṭong in thu ka sim tam bik. Unau le nu, ziang ruangah ti len cucu kan thiam sawn a si ruang kan sim men na. Sim duhmi cu kan ṭan tuk ruang khalah a si bik cuang lo. Curuangah cun hinah hin zianghman tlaksammi ka nei lo a si. Malten vun zoh ta uh. Sam 23 ah cun cutin a simi Deuteronomy 2 cang 7nak ah khan Moses in, Bawipa in kum 40 sung a lo hruai ih zianghman na tlasam lo a ti. Deuteronomy bung 2 cang 7 ah khan kum 40 sung a lo hruai ih zianghman nan tlasam lo a ti. Ka cing ringring mi ka pianthar kum ah sava hnuai sum in thu simi an phanat khat a ṭet lo a ti. Cucu Baibal i um hi ka rak zum lo lawlaw cu maw? Kum 40 sung an phanat khat a ṭet lo a ti. Kannih cu kan phanat ṭet lo ding kum 40 ah. Cu mawṭaw kan mawn thlung thlo ve si. Parking lot kan ra lut tikah cun kan kedam kan but hi a ṭet thei lo. Cu khawmpi ah kan but in hmun sin pang le ti ngaihnak um lo. Kum tin kan hruh kel kan hruh ding i. Sa annih cu ke rori an fehmi kum 40 sungah an phanat hman a ṭet lo. Curuangah bung 2 cang 7nak ah Deuteronomy sungah cun zianghman kum 40 sungah tlaksamnak zianghman um lo tein a lo hruai a ti. Moses ih ṭong kha nan cing lai maw? Nangmah in thlun lo dingah cun hi sin kan kir ding a ti kha. Si lo maw? Salon Ceu Thang hla a vun phuah i, Bawipa, nang kan hnen na tel lo dingah cun hi hmun ihsin kan feh nawn lo mai ding kan sak ṭheu kha. Kha kha Moses in Pathian a biakmi a ṭong si. Sinan amah in a fehpi ruangah, curuangah nannih te nan ti maw? Bawipa, nangmah in fehpi lo dingah cun hi hmun ihsin kan feh lo ding. Pastor tampi cu an ti lo ding. In fehpi lo khalen kan feh ko ding nan ti ding. Doctrine a luai khale poi lo, kan lungkim takah, kan lungrual takah, kan kuai lo takah, Bawipa in fehpi lo khalen kan feh thotho ding ti hi Laimi pastor pawl ih hla si in ka thei. Kei cu ka feh lo ding. Ka thusim an ngai ṭha lo i zan khat cu Pathian in i hmun dang ah i ṭhawn ding ka zum. Ka thusim nan ngai lo ka ti. Ka hnak i kum note hlir len sian an lung a phang in ka thei ci, a ṭha takin hmaizarh ah ka sim sal. Ziangahtile ka thu kan sim rero an ngai cuang lo ahcun Bawipa in in umpi lo si len ka feh lamlam lo ding kei cu. Ziangah so kohhran hi a tam ah maw Pathian i fehpimi a si lo, a thu in a pawlnak theifiangtu taktak in in fehpimi kan thei ruangah tuizan ah hin Pathian sunlawinak co seh, thil dang zianghman advertisement ka tuah duhmi um lo. ICEF hi paih lo len ban men ding, paih len feh ding ti vek i ka ruah caan khi a um ṭheu. Tuikum khawmpi Kansas ah khan hla kan vun sak i a cem tiang sermon kan ngai, malsawmnak kan don mi cu vun rel hrih la, khami cu rel ding tampi kan nei cio ding nain hla kan sak i in umpimi Laitlang Chinland i revival a thlen lai ta vek Pathian pawlnak ka hmuh tikah, himi cu tuikum lawng si lo pi, kan dungkum kum hmasa khal a um. America ah hin ICF khawmpi lawng ah si hi vek ka ton ka ti. Advertisement ka tuahmi si lo, amah Pathian i a tuah ruangah ka thangṭhatmi si. A lenglam i rak ngai pawl sawh cun music kha a ṭek tein a lang i, aw kha a ṭek in a lang nan ti ding. Kha cu nan ra khawmpi nan ra zoh ual lo, nan ti fam lawn. A hmun i um pawl cun nasa takin Pathian, cun ah Pathian in umpi lo ding ahcun kan feh lo ding. Pathian in sinpi tukin a fehter ngai tau. Asinain Deuteronomy 28:48 ahcun amai thu nan lun lo ahcun nan ral pawl in an lo dawi sukso ding i nan ral hmaiah nan sung ding a ti. A thu an lun lo cun Joshua san khal an sun kha. Curuangah unau le nu tuizan caan ah hin Pathian umpinak kha a si. Ani cun hrampi hrinnak hmun ah cun i bawhter i tiva kap ah, tidai kap ah khan i bawhter ṭheu a timi hi Exodus 15:13 ah, "You led in your strength to the places of your holiness." Nangmah i fimnak, nangmah i thianhlimnak le na cahnak in na hruai hai, a ti. Exodus 15:13 i nganmi kha Isaiah in a run copy a si men ding. Cun ah cun, "And by spring of water he will lead them." Isaiah 40:10, 40:11 ah Isaiah a run ti. Curuangah amah i umpinak ah cun khami metaphorical ṭong a hman ruangah, ziang a ti, hrampi hrinnak hmun ah cun i hruai i, ziangahtile tuu in Israel pawl kha a sim ruangah tidai hmun ah cun tidai kiangah cun i hruai a si, a timi kha amai umpinak a si. Cutikah zoh ta uhla cang 3nak ah ka nunnak i tuah ṭhat sal ṭheu ih amai hmin ruangah felnak lamzin ah cun i hruai ṭheu. Ka vun sim ta duhmi cu Pathian in a hruai lo sehla Israel pawl kha lamzin an pial ringring. Amor pawl ih Pathian, Hitai pawl ih Pathian, Midian pawl ih Pathian an va be mai, cuih pawl thawn in an ṭhi aw sulh so mai, ram an vun din taktak ih khai ram caan hman si lo. Kanaan ram an va luh hman ih khua le ti ṭhate an neih hnu hmanah khan kiangkap ih influence khan milem kha an la thluh mai. Cumi kha hitawkah cun amai hmin ruangah felnak lamzin ah cun i hruai ṭheu. Pathian hmin thangṭhat ko seh. Tuizan ah Pathian thutak ih kan fehmi hi cu felnak lamzin ih feh kan si. Pathian thutak lo ih kan pial ding a si ahcun, na thluak ruahnak in ziangkim kha na el, na el, na el ih hitin si na ti si len, kohhran khal kan thluak ruahnak ih feh ding si lo, Pathian thu tein feh ding kan si. Ka nunnak hi i tuah ṭhar leh sal a si. Saam 19 cang 8nak ah khan, "The Torah of Yahweh has integrity, restoring the soul." Bawipa ih daan thu cu a rin um ih tiin maw kan ti ding, integrity ti cu a felfai si kan ti ding maw, ṭihzah um a si kan ti ding maw, restoring the soul. Pathian ṭongkam khan kan nunnak in tuah thar a si, a ti. Sarun ih ṭongmi cu ka la, nothing for granted. Keimah lam Pathian sawn a si. Na hmel a eng pumpi i timi kha kan discussion le kan class ih kan Pathian thu kan relmi kha a nuam tuk ih a eng pumpi a si ding. Ka thlarau i tuai thar a si ding. Ziangtilen amai ṭongkam si kan rel tikah. Curuangah Pathian ṭongkam na vun ngai tikah hin na theisal tikah na nunnak kha khi cau zet, bang zet, zianghman paih nawn lo vek khal kha a lo tuah thar leh salmi kha, cumi kha Israel pawl ih thuhla dinhmun in David in hinah a rak simmi a si. Hihi kan vun sim ta kei uh. "Even though I go through the darkest valley," thim bikmi horkuam zaw hman sehla, zianghman ka ṭih lo, nang ka hnenah na um, na talhtum le na kianghrol in ka hna i ngamter. Ziangahtile talhtum le kianghrol kha cu tuukhaltu a si ruangah tuukhaltu in talhtum kan timi cu ramsa cinghnia ra deh dingmi talhnak ding hrangah, cule kianghrol kha cu tuu hruainak ding hrangah a si. John Calvin in tuukhaltu in two voices a nei, cinghnia dawi tlannak ding le tuu kawhnak ding, a ti. Tulai ahcun doctrine sim a ṭha lomi huatnak a si. Curuang doctrine kan sim lo ding ti kha a lar zet ih, asinain Pathian thu rin diktak kan sim lo a si len, mi an ngai duh maw ngai duh lo ah maw kohhran cu a vuai vivo ding, a cau vivo ding. Cunah zirhsualnak khal kha dawi tlannak ding ṭongka ah aanka kan neih a ṭul, Baibal vekin tuu pawl cawmnak ding aanka khal kan neih a ṭul pahnih in. Cunah hinah hin zoh ta uhla, thihnak kawlruam zawh hmansehla thil ṭha lo ka ṭih lo. Nang ka hnenah na talhtum kianghrol in ka hna i ngamter, a ti tikah, hi thihnak kawlruam a timi hi ziang bik a si ti ahcun Israel pawl khan cekcin kan sim thei lo, asinain thihnak kawlruam an zawh caan tampi a um, an ral hma si, an zam caan, an na thluh caan, rul in a cuk caan, ti vek pawl kha tampi um. Asinain Moses ṭong vekin amai a umpi ahcun a sinpi, an tuar thei, an paltlang thei, amai umpi lo cun an paltlang thei lo. Unau le nu, tuizan ah cucu kanmai pumpak nunnak ah a si lo len, kohhran nunnak ding hrang khal ih thil thupi tukmi a si. Cucu Baibal thiam pawl cun himi hi Sam 23 pahnihnak hi taksa lam ih Pathian in Bawipa cu tuu i khaltu a si, amah in ziangkim i pe, tinak, hrampi hringnak hmun ah i hruai, tiva kap ahcun i bawhter ṭheu timi le cang thumnak pawl khal hi spiritual thlarau lam thu a si. kan nunnak i tuah thar sal. Cang 4nak a si len amah in in umpi ruangah thinhnangamnak kan nei. Zan it thei lo te kan um maw? Zan it theinak tla hi Pathian zaangfahnak thukpi a si. Hnangam zet i it tha. Mi in na tar thei lo ve an lo ti len na it that hluahhlo ringring tinak a si ding. Cucu thil thupi tukmi si. Malten ka vun bet sal ding. Thihnak kor ruam zawh hmansehla thil ṭha lo hrimhrim ka ṭih lo ding. Financial piahtana nei awla, thuk bikmi tlaksiatnak cam awla, Bawipa i lo umpi a si ahcun na ṭih lo ding. Amen. Hleice in a popular zetmi cu kawhhran thu ah zumnak i hna kan ṭuannak ah harsatnak thukpi thleng sehla, it that lo zik tiang khal khi thleng sehla, amah i lo umpinak na neih ahcun it's okay na ti ding. Cu ruangah amah i umpinak a ṭul. Cui a umpinak cu a dan thu, a ṭongkam, amah i thlarau i in hruainak kha kan ngai thupi ti kan pialsan lo a si le cucu amah i umpinak cu thlarau in kan nei, kan sungah um, indwelling of Holy Spirit kan timi kan sungah um a si, amah i pawlnak taktak hi khati khan, a thu in a feh ringringmi a si. Cang 5 cang 6nak ahcun ka hmaiah cabuai i tuahsak, ka ral hmaiah cabuai i tuahsak i ka lu ah cun sahriak i thih, ka hai ah cun a luang liam. Siangpahrang lo hi lu ah hriak thih an si lo. Israel pawl cu siangpahrang an si lo si khaw. Puithiam dingah a ko i Exodus sungah asinain Pathian hmaiah milem an rak biak ruangah, cawno lem an rak biak ruangah puithiam dingah a kawhmi kha a bansan i a dangten puithiam a run hril salmi kha kan hmuhmi si. San thukam thar ahcun Peter cakuat bung 2nak ah nannih cu miphun thianghlim, puithiam miphun in lal, royal family, siangpahrang miphun, Pathian puithiam nan si in ti ruangah cui puithiam kha cu Pathian i sahriak a thihmi lo, asilole siangpahrang cu hriak thihmi lo kha siangpahrang an ṭuan thei lo. Cucu ka lu ah cun sahriak na thi, ka hai cu a liam thluahthlo, ka ral hmaiah cabuai i tuahsak timi cu metaphor kan ti vekin ṭongṭhimnak a si ruangah ral in in do lai khalah rawl ka i, nangmah in i cawm, nangmah in i protect, curuang the Lord is my protector ka timi bung cang 5 le cang 6nak, surely goodness and mercy will follow me, khami cu covenant a si. Ziangvek harsatnak ka ton khalen thu i tiamkammi a ngaingai ahcun ṭong dang kan sim a si len, ziangvekin harsatnak tongin mualphonak tong khal sa in umpi ti aw, in umpi lawng san himi cu a covenant, amah i thu in tiamkammi kha ka dam sung hmuahhmuah i thlun ding i Bawipa inn ah kumkhua in ka um ding. A cemmi Bawipa inn la awlam kha cu kumkhua si, cumi cu la awlam kha vanram tengteng i kumkhua ding a si cuang lo. Kumkhua in timi ṭongfang hmanmi an in an mio, an beisei ringringmi cu temple kan din leh ding, tabernacle lawng si loin temple tiang kan nei leh ding, Pathian kan bia leh ding. Temple cu Pathian biaknak, raithawinak si khaw maw, Pathian pawlnak a um ṭheu ringringmi, cumi an mio, cui tlunah vanram tiang kannih hrangah cun tuizan ah ziang a si ding. Unau le nu, Pathian umpinak pawlkomnak cu Jesuh in kei tuukhal bawi ka si, tuukhal ṭha ka si. Peter in tuukhal bawi bik Bawipa rak rat tikah, elder pawl a vun sim tikah, sunlawinak lallukhum an co ding, cumi cu Paul khal in atu cawmnak ding hrangah cun hrekkhat kha cu apostle an si, hrekkhat cu prophet, apostle an si, hrekkhat kha cu evangelist, pastor le zirhtu an si. Pathian sahriak thihmi, Pathian thu i ummi kan si len hi Salm 23 hi kan nunnak ah Pathian in atu pawl hruaikainak ding hrang i in hman theimi kan si. Na pastor thu na ngai maw? Kawlram hnak cun America cun kan ngai lo ding. Kawlram ah ka pianthar hnu kum 15 ka um i pastor kha a thu kan ngai pam khin ka thei. America cun kan ngai lo. Na mualpho in ti siang hlah maw? Ṭha lem lo mi te pakhat ka lo sim ding. Kan kohhran pawl ka ti sual i kan dung ka rat zawng ah khan, "Nannih in pastor cu in hai mi cu pulpit lawng si in hai, nan birthday hmanh in hai lo pi," ka ti. An mithmai sa thluh i rem ngaihnak ding khal ka thei lo i. Nan pastor ziang vek i a fim awter nan timi maw, a santlai lo nan timi maw? A ngaingai cun member in pastor i weakness a nehchiat thei bik tu cu nanmah nan si. Si lo maw? A thusim nan duh ruang si nan um. A nehchiat nan zoh a si le cun a thusim nan ngai lo ding. Cuti si len, a nehchiat vekin man nan respond ding. Nanmah si pa, nan pastor cu kan a nehchiat thei bik tu ka timi kha a nep tuk. Nanmah hnakin keimah in nan a nehchiat a let hran ka thei. Stephen Lin in turu ku cun a luat ya bi a ti vekin a luat kan lo ngah thluh. Cutikah Pathian sahriak thihmi, Pathian ṭongkam i a nungmi, Pathian thu i a nungmi kha na saya khi duhdawt ni kaw, be deuh ni kaw, nel deuh ni kaw, sit fei tuh ti vek kha thupi lo. Cu tu kha cu thupi thotho. Nan thinlung a suah cun maw? Nel ni uh, ṭaipin ni uh, khual nan tlawn ding kha le si mau, nan dam lo kha le si mau. Tu cu America ah cun kan ṭul nawn lo, kan chim nawn lo vivo ti vek kha si. Curuangah cun tuukhaltu timi cun Pathian thu in in khal tikah khai thu na ngai lawngah a ngaingai cun Bible hi kanmah te kan siar in tabaw kan poh lo pi. In hrilhfiah ruangah cu lawng si loin Pathian i umpinak presence kha kan khawmawknak hmun ah a um ruangah cumi kha tuukhaltu hi in khal a si len Pathian i presence kha um. Hrekkhat kha ka lo zoh i ka ṭuat ta ding ti nan um. Ṭuat a ṭul lo, ṭuat hlah uh. Cumi cu si. Curuangah tuizan ah hin unau le nu, ziangvek thil ṭha lo kha thleng sehla ka ṭih lo ding na ti theinak cu ding cu tuukhaltu i a lo khal vekin a um lawngah na ṭih lo ding. Tuukhaltu Pathian, tuukhaltu Thlarau Thianghlim, Pathian ṭongkam in tuukhaltu leilung tlun i tuukhaltu in pekmi Pathian sahriak thih lo thu kan rel lo. Pathian i sahriak a thihmi, Pathian a kawhmi taktak tuukhaltu i thuthu i kan um a hruainak Pathian thu in zirhmi kan feh si ahcun cumi cu piahtana nasa tak na ton khalen na zinsai thei tuk ding. Salm in a simmi Jesuh Khrih ah Pathian uknak ah tuah Jesuh in in uk, in hruai, a kohhran ah hitin in tuukhaltu a hril. Tuizan ah hi Salm hi kan hrang i Pathian in pekmi thuropi a si. Jean Rebek in a lei an tansak hmanah Salm hla a sak i a nunnak a pek. Tikah cun hihi kan hrangah Pathian in in pekmi, amah i in umpi a si len ziangkim a sinpi. Hallelujah! Voikhat, ai, nan amen cu ka lungkim thei lo. Amah i in umpi a si ahcun kohhran hi a sinpi. Pathian hna kan ṭuannak hi a sinpi. Amah i in umpi lo ahcun meeting ah, planning ah, program ah ziangkim kan tuah khale a sinpi lo. Mah lawngte spiritual discernment a thei lotu hrangah cun minung kan tam ahcun sinpi an ruat ding si lo, sinpi lo. Missionary hnaṭuanputu pawl hi German missionary pahnih kha India an rak ra i Hindu an lut nan thei maw? Zirnak ta cun ka sim zo. Curuangah kannih in Pathian hna kan ṭuannak cu Pathian in umpinak, in pawlnak kan theih si len zo hnen kha hna kan ṭuan ding. Minung thawng tampi kha an ngai ding, pakhat kha an ngai ding. Kannih in mipi kan hawl ciamco, mipi duhdan in Bible leng in kan feh ding a si lo. Pathian in in umpinak kan neih ahcun zianghman hi ṭih ding um lo, a sinpi tuk. Ka sim duhmi kan amen zate kan khar hlan ka amen duhmi cu kei cu tuah hin ka sinpi thluh. Zianghman tlaksammi ka nei lo. Ka hnel hnget lawlaw, ka lung hi kim thlep thlep. A hlan ahcun ka fatet khal hi ka duh lo deuh, a mirang nunau niam hman kan can lo tikah cun a kaih lo zet cu. Kan upa kha nu in hi tiril thil hi in laksak aw," a ti, a nu in. "A kha hman na thei lo," a ti. "Malte san deuh ruang," a ti. Malte lawng kan sang. ICF saya pawl tla hi an ti ṭheumi cu sazul le sa thil thil um lo cu nan cem in ti cu lawmam cu kan si lo. Asinain kan si deuh cu maw? Sihmanhsehla, khavek par ih duhkim lonak vek khal nan neih khal a si len zoh awla Pathian ih lo umpi ahcun ziangkim a sinpi. Kan zate hrang Pathian thar ih thluasuah in peksak hram seh.